Ib tsoom kwv tij suav dlawg nyob hauv lub qab ntug no, yog tias nej tau pom kuv lawm no, thov kom nej pab muab cov lus kuv hais ntawm no xa mus rau teb chaws Nyab Laj, kom kuv niam thiab kuv txiv pub pom kuv es pub hu tuaj rau kuv os. Vim hais tias kuv yug tsis tau puab cov xus maiv lawm, kuv raug tub sab muab nyas tuaj mus rau teb chaws Suav lawm, ua li ntawd kuv yug tsis tau puab cov xus maiv. Kuv thiaj hais cov lus no thiab rau nej es kom yog tias nej hnov lawm nej pab muab xa mus rau teb chaws Nyab Laj, kom kuv niam thiab kuv txiv pub pom es pub hu tuaj rau kuv. Ob tug xus maiv ntawm no, tus sab sau yog kuv tus yawg tug, uas tus sab huv yog kuv ib tug phooj ywg uas nws tuaj nyob rau nram teb chaws no thiab tug. Es thov mej pab muab nqis mus rau peb teb chaws kom kuv niam thiab kuv txiv pub pom es pub hu tuaj rau kuv. Ntawm kuv niam thiab kuv txiv ob tug, kuv txiv yog Moob Hawj, kuv txiv hu ua Ntshab Xyooj no, uas kuv niam nws yog Moob Vaj, kuv niam hu ua Yiv no. Kuv niam xya tau peb coob coob thiab. Kuv tseem tshuav xyaa tus tais hluas thiab. Kuv muaj ob tug nug, kuv nyob rau teb chaws Hav Qhuav, peb lub xav hu ua xav Pheej Tshaav. Muaj ntau lub zos nyob rau ntawm peb lub xav Pheej Tshaav hab. Yog tias nej tau hnov thiab tau paub lawm thiab no, thov kom nej pab muab xa mus rau puab, es puab coj mus rau kuv niam thiab kuv txiv puab, es kom puab hu maiv tuaj rau kuv, vim tias kuv ib leeg nyob rau teb chaws no xwb, kuv tsis paub puab cov xus maiv, kuv nco nco puab. Yog tias nej tau pom lawm no, thov kom nej pab muab xa mus rau puab nawb. Ho kuv tus nug es nws yau kuv ntawd, nws kawm ntawv rau ntawm lub hwm Moos Aam. Yog tias nej nyob ze ntawm lub hwm Moos Aam ko thiab no, thiab nej muaj tub muaj kiv kawm ntawv rau ntawm ko thiab no, thov kom nej pab kom nej cov tub cov kiv, yog tias mus mloog ntawm lub tseg ko seb yog tias nej cov tub cov kiv paub nws no los thov kom nej cov tub cov kiv muab rau nws saib es kom nws hu xov tooj tuaj rau kuv thiab. Es yog tias puab xav puab tsam puab tsis paub nws lub npe los nws lub npe hu ua Koo no. Yog tias puab xav hnov tias nws no ces puab hais tias nws muaj ib tug nug hu ua Koo, es nws yog Moob Hawj, nws hu ua Zeb no. Es yog tias koj ntawm no puas muaj ib tug hu ua Koo, es yog Moob Hawj, es nws tus muam raug tub sab muab nyiag coj rau peb Suav lawm, es nws nco tsis tau cov xus maiv, es kom nej pab mus hais rau puab, es puab mus coj mus rau kuv tus nus saib es nws hu tuaj rau kuv. Hais tias nej nqis tsis thiab nej hu tsis tau mus rau ntawm peb cov zos los yog tias nej muaj tub muaj kiv mus kawm ntawv rau ntawm lub hwm Moos Aam hauv ces thov kom nej nqis mus rau ntawd kom puab pab nqis mus rau kuv tus nus na. Thov nej ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws.